Halo, kali ini gue mau bikin tutorial lagunya Jamrut Pelangi di Matamu. Yuk, disimak. Tiba saya bikin slow chord di A, cuma cari kelingking dipindah fret 3 senar 2, jadinya A sus. Ya, seperti itu. Bass 5 petikan turun sampai senar 2 dan 1 dibunyikan bersama. Ingat, sekalian bunyikan. Saya ulang dari 5. Lanjut ke bass 6. Tambah senar 6 los. 6 5 langsung petikan. Saya ulang. Lagu di A lepas dari kelingking, petikan dari 5. Petikannya senar 4 3 2 bass F crash. Dan aku rasa saat dan aku rea tambah fret 1 senar 1, jadi bunyinya seperti ini. Dan aku rasa A. Lanjut ke D. Harus menunggu lama. Tiap di D. Harus menunggu lama. Kembali ke A. Ada yang lain.
kali gede. Ingin kembali diriku sendiri. Baru B yang tak berkutik di depanmu. Ketikannya sama. Baru rap. Ada yang lain. Cikres di senyummu. D yang membuat lidahku gugup tak bergerak. Kembali ke D atau melangi. Cikres di bola matamu dan memaksa diri di minor untuk bilang ku sayang padamu. Baru masuk ke melodi F chordnya. Sama chordnya seperti awal. Rap, kembali ke rap, sama juga. Ulang, itu saja. Sekarang saya kasih chordnya melodi yang perlu saya ulangi. Cuma satu kali. F. F. Seperti itu. Ini terus. Gampang, yang penting rutin latihan. Sampai di sini tutorial yang saya buat. Mudah-mudahan bisa dipahami dan dimengerti. Jangan lupa untuk like dan subscribe ya, untuk mengikuti tutorial video yang saya bikin, yang rutin tiap harinya ada, beda-beda lagu. Boleh request, silahkan. Sampai jumpa di video berikutnya.